وقد سئل بعض العارفين, цо-цо гӀарифуназул багӀазалда цӀеханила: ما علامة قبول العمل, Аллагьас гӀамал къабул гьабиялъул гӀаламат щибин абун. قال, дол гӀарифуназул багӀазал цо бутӀа часталъ абуна: نسيانك إياه, дуда гьеб кӀуче бугила. وانقطاع نظرك عنه بالكلية, тӀубараб куцалъ дур балагьи гьелдасан къутӀун ккеги буго, ай дуда бихьунгутӀи бу. بدليل قوله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъул хӀужаялдалъун: بسم الله الرحمن الرحيم، إليه يصعد الكلم الطيب, Аллагьасде борхулила лъикӀаб рагӀи, щибеб الكلم الطيب, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر абураб. والعمل الصالح يرفعه. Гьединанго лъикӀаб гӀамалги يرفعه, ай тафсиразда хъвалеб буго, يقبله, Аллагьас жиб къабул гьабулеб бугила лъикӀаб гӀамалги. قال абуна: فعلامة رفع الحق تعالى ذلك العمل, Аллагьасила гьеб гӀамал борхиялъул гӀаламат, ألا يبقى عندك منه شيء, дуда аскӀоб гьеб дуца гьабураб гӀамалалдасан щибго жо нахъе хутӀунгутӀи бу, ай дуда аскӀосеб тӀагӀи буго, дуда кӀучей буго. فإنه إذا بقي في نظرك منه شيء, дуда аскӀобила гьелдасан жо хутӀанани дур бихьиялъулъ, لم يرتفع إليه, Аллагьасде гьеб борхуларила, ай Аллагьас гьеб къабул гьабуларила, ще, لبينونة بين عنديتك وعنديته, дуда аскӀоб абураб жоялдаги Аллагьасда аскӀоб абураб жоялдаги гьоркьоб кӀиялдаго батӀалъи букӀиналъе гӀоло. Гьелъ Аллагьас доб къабул гьабизе кканани, дудасан доб батӀалъун Аллагьасде ине кколила доб. Дуда доб бихьизе бегьуларила. فينبغي, рекъола للعبد, лагъасе, إذا عمل عملا, жинца гӀамал гьабураб заманаялъ лъикӀаб гӀамал, أن يكون عنده ناسيا منسيا, жинда аскӀоб гьеб букӀине жинда кӀучараблъун. بما ذكرناه, нилъеца рехсараб жоялдалъун жинде бихьунгутӀи, من اتهام النفس, напсалдехун жинца тугьмат щаклъи гьабиялдасан, ورؤية التقصير, мукъсанлъи бихьиялдасанги, حتى يحصل له قبوله, гьесие хӀасуллъизе гьеб къабуллъи. Жинда бихьи бугила гьелъулъ мукъсанлъи, жинца гьеб камилаб кьечӀеблъи. Цинги жив нече Аллагьасда цеве жинца абураб жоялдаса ва жинца жиндирго напс тугьматалде гӀунтӀизаби. Цинги нечоларищ мун гъодинаб жо дуца Аллагьасул нухалде хвезабизе абун веце цогидаб, гьагъамаха инсан лъугьулев вуго жиндаго бихьуларевлъун, бихьунгутӀиялъ Аллагьас жиндир гӀамал къабул гьабулевлъунги. انتهى. 42-абилеб страница, нилъеца бицун араб ШархӀул ХӀикамалъул. وقال ابن عطاء الله, абулеб буго في لطائف المنن абулеб жиндир тӀехьалда жаниб, قدس سره. وقال في قوله عز وجل, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъулъ гъос абуна: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب, гьел гӀадамалила, муттакъинал, Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамал, الذين, гьел гӀадамал ругила, يؤمنون بالغيب, жодоца гъайбалда иман лъулеб. Гъайб ккула нилъедасан Аллагьас жиб рикӀкӀад гьабураб жо: алжан, жужахӀ, къиямасеб къоялъ махӀшаралде тӀаде рахъизари ва гьеб гуреб цоги-цогидабги гьелда релълъарабщинаб жо, муттакъинал кколила Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал, жодоца Аллагьасде иман лъулел, гьединанго жодоца гъайбалдеги иман лъулел, жододаса Аллагьас рикӀкӀад гьабураб жоялдеги жодоца иман лъулел, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда, Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсараб букӀиялъ. ويقيمون الصلاة, жодоца какги чӀезабулел, ай, жал какде рачӀулел, гьеб какил хӀукъукъаздалъун, шурутӀаздалъун, арканаздалъун, адабаздалъун. كل موضع, кинабниги бакӀ, ذكر فيه المصلين, как балел чи жиндилъ рехсараб, في معرض المدح, рецциялъул бакӀалъулъ, فإنما جاء, жиб бачӀаравгуйила, لمن أقام الصلاة, дов какие жив вахъарав чиясе, إما بلفظ الإقامة, икъаматалъул рагӀиялдалъун, Аллагьас Къуръаналда жанив рехсухъе, وأقام الصلاة абун, أو بمعنى, яги магӀнаялдалъун, يرجع إليها, гьеб икъаматалъул магӀнаялде жиб буссулеб. Ай чӀезабиялъул магӀнаялде жиб буссулеб, хӀукъукъаздалъун как. قال الله تعالى, Аллагьас Къуръаналда жаниб гьеб рехсулеб бугелда релълъун, بسم الله الرحمن الرحيم, الذين يؤمنون بالغيب, гьел гӀадамалила муттакъинал, жодоца Аллагьасде иман лъулел, анбиял-русулазде иман лъулел, гъайбалде иман лъулеб, ай жододаса Аллагьас рикӀкӀад гьабураб жуялде, ويقيمون الصلاة, жал какде рачӀулел какил хӀукъукъаздалъун, ай как жодоца чӀезабулеб жиндир хӀукъукъалгун. رب اجعلني مقيم الصلاة, БетӀалла, дуца жив гьавейила как чӀезабулевлъун, ай как балевлъун шурутӀалгун, арканалгун. وأقام الصلاة, ай как чӀезаби, гьебгу магӀна, أقم الصلاة, гьединангу как чӀезаби, وأقيموا الصلاة, нуж какде рачӀайила какил хӀукъукъалгун, какил шурутӀалгун, арканалгун, والمقيمين الصلاة, кинабниги гьеб бачӀулеб бу, какил хӀакъалъулъ бачӀанщинаб жо, как балел чи реццун жиб бачӀараб, أقام يقيم абулел глаголаздалъун, ай чӀезаби жал рачӀи Аллагьас тӀад гьабураб фаризаяб какиде, какил хӀукъукъалгун. Гьеб нилъеда гьаб бакӀалда лъазе кколеб. ولما ذكر المصلين بالغفلة, амма как балел чи рехсараб заманаялъ гъафуллъиялдалъун قال абуна, أقم абичӀо, кин абураб? فويل للمصلين. ЖужахӀалъуб бугеб кӀкӀал гӀазаб бугила как балел чагӀазе. Кинал гӀадамал? الذين هم عن صلاتهم ساهون, жодоца балеб фаризаяб какидасан жал сагьвиллъун ругел. Ай какил гӀужалдасан жал гъафуллъун ругел. АбичӀо في صلاتهم абун, абун букӀараванани, гьеб букӀизе букӀана нилъее кутакалдасан кӀудияб захӀмалъилъун. Какилъ абун ще, гӀемерисел нилъ какилъ гъафуллъулел рукӀиялъ абуна, عن صلاتهم, жодоца балеб какидасан, ай гьанжи бала, хадуб бала, хадуб бала абун жодоца как гӀужил ахиралде бахъулеб, яги гӀуждаса тӀасияб гӀужалде бахъулел. ولم يقل абичӀо فويل للمقيمين الصلاة, гьаниб مقيمون абураб рагӀи абичӀо ще, أقام يقيم مقيمون абураб рагӀи Къуръаналда жаниб Аллагьас хӀалтӀизабунила, как какил хӀукъукъалгун ралел гӀадамазе. والإقامة, икъамат гьанже щиб жо кколеб чӀе, как чӀезаби, هو أنه إذا صلى المؤمن, муъминчияс бараб заманаялъ صلاة как, فتقبلت منه, Аллагьас гъосдасан гъобги къабул гьабураб заманаялъ, خلق الله تعالى, Аллагьас бижула, من صلاته, гьесул какидасан, صورة, сурат бижулила, في ملكوته, гьаб нилъеда бихьулареб цогидаб гӀаламалъулъ, راكعة ساجدة, рукугӀ-сужуд гьабулеб, إلى يوم القيامة, къиямасеб къуялде щвезегӀан. وثواب ذلك لصاحب الصلاة, гьеб какил сураталъ гьабураб гӀибадаталъул кири Аллагьас хъвалила, жинца тӀуцебе гьеб шартӀ-рукнугун, гьайат-сунаталгун камилаб Аллагь разияб куцалъ жинца гьеб как барав чиясе. Жакъа нилъ балайила, нилъ ругищ хӀакъикъаталда гьединан гьеб как балеллъун, нилъер гьеб как букӀизе Аллагьас къабулги гьабун, жиндие суратги бижун, рукугӀ-сужуд жинца гьабулевлъун жиб букӀине къиямасеб къуялде щвезегӀанин абун. Нилъеда нилъ ратула батӀаяб кӀкӀалахъ ва нилъеца цӀалулеб как чӀезаби абураб жо нилъеда батула батӀаяб рахъалда. Гьеб нилъеда гьаб бакӀалдасан лъазе кколеб, гьеб ккола ЛатӀаифул Минаналъул басрияб нусха халабун 158-абилеб страницаялда ал-Имаму ШагӀранияс рехсулеб бугеб жо.